Assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuhu. Aijja 26 tarík Októbor 2021, tóile ehónor ziyán news iriya, National Unity Government or acting president oddo foreign minister tará dase Amerikar US National Security Advisor just before ASEAN Summit or agottú tará dase discuss goijjé. Tóile aijja Bormar acting president oddo Bormar ehón zibá president banai raikké NUG ttú, íba oddo ar foreign minister, tóile tará dinizone Amerikar zibá niki security advisors, zibá niki dase military ókkolor advisor, military ókkolor dase Amerikar president or advisor, Joe Biden or advisor. Tóile ítar loiyóre tará discuss goijjé, tará dase mocuwara goijjé, virtual meeting zibá webinar conference buli hoó, conference or zoriya tará dase discussion goijjé, Bormar halotor uore tará dase report ókkol pec goijjé, Bormar uore civil war soledde íbar babute dase tará dase report ókkol zanaiyé, Bormar military keéngorí murder goredde, military ókkole hondilla átiyar ókkol use goredde, hondilla goríyore am public or uore dase, nizor decítta ókkolor uore dase guli ókkol soladde, iínor report ore dase tulí dóijje de yían dase news or mazé aiccé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news iriya, tóile at Damaso Township or mazé Mid Temple or mazé dase Domele Division or mazé Kayah State or mazé, tóile aijja military ókkole attack goijjé, destroy de, tóile bout dhoilla dase zulum, maincór uore dase torturing oddo ottiyacari goijjé de, ere bútore maincóre guli maijjé, ar terrorist e hamla goijjé, tóile heavy light weapon mani dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol use goijjé, including the artillery shelling mani dhoóñr dhoóñr tup haman ókkol endilla use goijjé, heavy any purpose reasons. Tóile bout dhoilla ostor ókkol dase use goijjé de yían dase news or mazé aiccé. Tóile DVB news e ziyán niki news publish goijjé yían or mazé hoódde ki senior diplomat mani Bormar uggwá senior diplomat or torfóttu has told the AFP news ore hoódde ki cé hoódde zibá niki military ókkolor Wana Mon Lwin or nisottú zibá asé deputy foreign minister, tóile te junta permanent secretary, Ministry of Foreign Affairs has been invited to participate in the upcoming ASEAN Summit. Aiyédde dase aijja lóti óre zibá ASEAN Summit óibo, ibár mazé tóile cé hoódde zibá niki asé, ítare dase invite goijjé en hoór. Tóile Palace of the Min Aung Hlaing or zagar mazé cé hoódde íte ASEAN senior dase official meeting or mazé yar September or 30 tarík or mazé te dase attend óil, tóile tare arekbar invite goijjé en hoór. Lekin yián hono true news de yiánore clear zana no zar. Yar bade ziyán news iriya Northern Shan State hoódde yíanor mazé Bormar military ókkole Lashio based battalion dase uore dase PDF or torfóttu hamla goijjé de yíanore clear gorí news or mazé aiccé. Tóile ere dase loud explosion mani dhoóñr abas óiye, however, no group have yet knows. Tóile goto raitor mazé zibá niki hamla óiye Lashio town or mazé, tóile e foijjontin hono hóihotir, hono lussanir report fa no za en hoiyé. Tóile Bormar foreign minister zibá niki military ókkol asé, tarár torfóttu press release gorí hoódde ki Myanmar has been ASEAN member state has their full right mani to participate. Hoódde military ókkolottu hoódde full right asé upcoming ASEAN Summit or mazé dase cámil óibolla. 26 tarík óite 28 tarík zibá niki October or mazé meeting óibo, ibár mazé házir óibolla Bormar government ottu ASEAN or chapter motabek hoódde taráttu kanuni, taráttu ki asé, right asé hoódde óibolla. Tóile etolla, however, the current ASEAN chair, Ministry of Foreign Affairs zibá Brunei Darussalam or invitation of non-political representative. Tóile ASEAN or dase chairman hísafe, bosór ibá ukkota hísafe, Brunei de etolla, Brunei ttu dase invitation non-political dase representative goríbo hoiyé de etolla, Secretary of Ministry of Foreign Affairs to upcoming summits, the related summits is not line in ASEAN charter en hoór. Tóile military ókkolor torfóttu dase Wana Mon Lwin or dase ze niki Ministry of Foreign Affairs Naypyidaw ttu 25 taríkor mazé tará dase nelaiyé de. Tóile tará hoódde ki Bormar military, Bormar ze honó ki hoódde government zodi asé de óile, sorkar tákile taráttu dase héçe attend óibor taráttu zimmadari asé en hoiyóre leikké de. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news iriya, in the last dates approved to ensure can attend the ASEAN Leaders Summit starting October 26. Tóile aijja lótiyóre ASEAN or boithok zibá niki cúru óibo, tóile ibár mazé kanun motafek, protocol motafek hóde military ókkolottu right asé de attend óibolla, military ókkolottu, military hóde. Min Aung Hlaing extremist group or torfóttu hóde ki, añárattu bo kanuni de asé, participate óibar zimmadari asé de, tóile oinno kiyóttu eçe attend óibar honó zimmadari nái. Toóu hóde zodi ASEAN e endilla non political, de asé endilla siyasot sára, party sára manúicoré de asé dhakibo hóde yían de asé ASEAN or kanunor hélaf en hoiyóre de asé hoiyé. Tóile ehónor ziyán news iriya, Reuters news ottu hóde ASEAN leader ókkolor summit beginning with no Myanmar representative present. Tóile aijja ASEAN or boithok cúru ói giyé goi ehón. Tóile ASEAN or boithok 26 tarík cúru óibar hotá hísafe aijja cúru óiye. Bormar honó representative sára, Bormar honó manúic sára, Bormar no military r asé, no NUG r asé. Honókiye sára de asé, Bormar, ASEAN or boithok de asé cúru óiye. Yíanoré news ot aiccé. Tóile aijja ASEAN or torfóttu yó de asé news publish goijjé de, this week ASEAN member state and external partner will convene at the 38-39 ASEAN Summit aijja cúru óiye. Chairmanship of Brunei Darussalam, do not miss update and visit ASEAN organization. Tóile aijja tará Bormar honó representative sára tará de asé ASEAN or boithok cúru gorí félai de yíanoré news or mazé clear gorí aiccé. Tóile spokesperson mani hotá hoibar ezazot asé de for the Pakong mani Pakong or PDF, People Defense Force, Pyithu Kakweye Tatmadaw torfóttu hóde ki tará de asé attack goijjé de, military maijjé de, yíanoré tará news or mazé leikké. Five soldier mani fañs zon military, including three female. Tinnúa maiyafua officer Pakong or mazé tará de asé mari félai de yíanoré, tóile PDF Pyithu Kakweye Tatmadaw ttu yíanoré de asé clear gorí hoi de háiye. Hóde añára aijja Bormar fañs zon military maijjé de tinnúa, five soldier, including three female officer. Tinnúa maiyafuain officer, toóu fañs zonoré de asé hámla gorí tará aijja mari félai de yíanoré news or mazé clear gorí aiccé. Tóile Irrawaddy news e hóde ki police officer died, mani police officer mara giyé, three police officer and soldier were injury. Tóile ekzon police officer mara giyé, ar tin zon de asé injury óiye military. Hóde Mandalay region ot Meiktila mazé de asé. Tóile dui zon de asé motorcycle loi zaibar somot mazé bom mela donor zoriya military truck or mazé. Tóile dekóiya ókkole hóde ki, tóile five arrests have been made so far. Tóile ehón foijjonto oinno fañs zon manúic dóri félaiye, kintu hontará bom mela maijjé, tóile motorcycle loi zadde duwá maincé de asé bom, military gari zadde, garir mazé bom maijjé. Tóile bom mariyóre tará de giyé goi, tóile military de asé police officer edde tin zon de asé military, tará de asé injury óiye, ekzon mara giyé. Lekin am manúic dóri félaiye, tóile am fañs zon manúic, public manúic dóri félaiye. Tóile hone mela mari di giyé bom, yían honókiye todonto goríyóre tuai no fa. Tóile yíanoré news or mazé de asé aiccé. DVB news e de asé news publish goijjé de yían ki buli hoilé, Bormar military ókkole de asé confiscated mani hári loi félaiye home of NLD representative, Ye U hóde ki, Ye U ziba asé ítar góroré hári loi félaiye en hoór. Tóile involved in recent attack on the military Min Htwe family has been hiding since the coup. He was elected regional representative of Ye U in 2015 óite 2020 foijjonto NLD r de asé Loddo Kuzuli accíl de ítar góroré hári loi félaiye, íte luwai roiyé. Tóile ítar de asé hosúr bon thóraiyé de military family uggúa mara giyé de, íbar mazé te baza asé buli hoi tar góroré hári loi félaiye de yíanoré news or mazé aiccé. Mandalay de Mogó mazé de asé home NLD Pyithu Loddo Naing Chin Cho hóde ítar góror mazé operation solaiye, tóile ítar grandson, ítar natiré foijjonto dóri loi zaiyóre ziyolot de félaiye, Ítare, íte hoçé, ítare tuai no fa, ítar natire, grandson mani natire dóri loi giyé goi, te hoçé tuai no fa en hoiyé. Tóile military ókkole de asé unsuccessful raids home of the Mandalay Hluttaw MP, zibá niki Sin Tun Lwin hoó de second time, duibaror de asé parliament member Hluttaw Kuzili. Tóile charge for the politicians they had previously the arrest at the beginning. Íte foila cúrur mazé te dóra forijje, te ziyólot, toi ehón tar family r ekana guccí attiyo sózonore dóribolla tar góror mazé de asé obizan solaiye. Tóile yián de asé, yiáno news or mazé aiccé.